Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 12 tarík, 1 mac, 2025. Añárar Bangladec Rohingya kempor mazé Baluháli 1 kemp 8 mazé ziyán niki boro modorosa asé, Al Jamiatul Islamia Darul Ulum ma Tahfizul Quranul Karim wa Darul Aitam, Baluháli 1 kemp 8, 8 lombor kempor mazé diya. Te ekkán añára duniyar Mondu, Busidong, Racidong, Jufuzir kempot, Arkanor bútore, decór baáre zedún niki añára Rohingya musolman bái beradar ókkol asé, onorar hañsé de asé elannama tuli diya zadde. E añárar Jamia Islamia Darul Ulumor mazé muúmikká zaiyóre e Januari 23 tarík, 24 tarík, 25 taríkor mazé ekkán jolsa óibo. Yíanolla añárar modorosar ustad ókkolor kessú ekkán bidiyo onoráre saibólla dir. Toi ibá óilde añárar hála agar Gufi asé dé, Busidongor Aṭṭá Bain Gufi asé dé. Gufir modorosar mazé 30-35 bosór foijjonto muhtomim sáb accíl. Añárar Mingizir Borfissá rahmatullah alaihir hólifa, yógguar nam óilde Fozilotur Cék Jonab Moulana Nur Ahmod sáb. Ehón filhal, ehón añárar modorosa Jamia Islamia Darul Ulum yíanor rois, beggúnor dhoóñr óilde, beggúnor murubbi óilde añárar fissá huzur. Te yógguare onorá sinné buli acá gorír. Te yógguar óilde añárar ustad, Busidongor Aṭṭá Bain Mingizi gua añár Háirmura farar. Bout zagar mazé modorosar mazé fonná foraiyé, Siyur farar modorosa Cáh Ulumot foraiyé, Jamia Darul Ulum yíanot foraiyé, Mingizi Riyazul Ulum fissár modorosat foraiyé, Aikkafor mazé foijjonto foraiyé. Añárar ustad, añárar modorosar Céhul Hadis Jonab Moulana Muhammod Taher sáb, Seragiri mastor Mahasan sábor bái. Yógguar óilde añárar Mondur Naicáfuror, ódode añárar modorosar ustad, Ustadul Haji wa Tofsir Jonab Moulana Fozul Kobir sáb. Yógguar óilde añárar Mingizi gua añár Fatiyar farar, zibá Punduarangor bor modorosar mazé cúrur lóti hédmot goijjé, Jonab Moulana Muhammadullah sáb. Yógguar óilde añárar Mondur Naicá, giya, Mondur Hóñr Dhilor, añárar modorosar céc sáb Moulana Jomil Husen sáb. Yógguar óilde añárar Punduarangor modorosar mazé cúrur lóti hédmot gorí gorí aiyér dé añárar Moulana Soiyid Korim sáb. Ibá óilde añárar Busidongor dhákotte ziyán niki Lábata Pucuseng hoiyóre ziyán niki asé, eçe Sóufarangor Fucín dhákotte ekkán Sitar fara asé diya, e Sitar farar Moulana Fozol Ahmod sáb. Yógguar óilde añárar Punduarangor añárar ustad mastor Muhammod Ali sábor báifut, añár mur Jonab Ali sábor fua. Yógguar óilde Boriyongor, Bogoricongor murubbi Cáh Alom sábor fua, Nanafur modorosattu fárek óiye, macállah. Toi yar baade ustad ókkol bicí asé, er mojlisor mazé beggún házir no óiye. Ibá óilde añárar Mongorithong Sáb Bazar, Sáb Bazaror añárar modorosar nazim sáb Moulana Muhammod Yunus. Onorá siniba buli acá gorír. Yógguar óilde añárar modorosar ustad, añárar Kansa Maguangor Hanza farar Moulana Muhammod Toiyob sáb, onorá beggúne siniba buli acá gorí der. Yógguar óilde añárar Monufarar Moulana Azizur Rahman sábor fua Moulana Saifullah sáb. Yógguar óilde añárar Bogoricongor murubbi Cúna Miya sábor fua, Cúna Ali sábor fua, Moulana Cúncu Alom, añárar Punduarangor zamai eriya. Yógguar de asé añárar Mingizi Wangor Fatiyar farar mastor Ali Husen sábor futor nati, Háji sábor fua, añárar Hefzanar háfez sáb, Háfez Abu Tolha. Yógguar óilde añárar Kansa Maguangor Munuor farar, hollar tulona, ibáre beggúne bura háfez sáb hoilé beggúne sine dé, Háfez Muhammod Siddik sáb. Yógguar óilde añárar Busidongor Aṭṭá Bain Gufi asé dé, Gufi, Gufir de asé Háfez Abul Mosud sáb. Yógguar de asé, ibá de asé hála agar Gufir Háfez Nurul Amin sáb. Te Hefzahanar háfez sáb uggúa zoruri hame fua uggúa loi hospital za foijjé de ibáre eçé tuli no fari. Ar añárar mastor dunúa de asé, thaim loiyóre ítara de asé modorosattu giyé, thaim céc óiye dé. Ei hísabe añárar mastor dunúaye tuli no fari. Furkaniyar mazé aró dui tin zon moulovi sáb asé, íno tuli no fari. Te acá gorí de onorá beggúne añárar modorosar ustad ókkol onorá beggúnore sini faijjó buli. Te beggúne de asé háñt zon, háñt zon de asé ustad asé modorosar mazé. Macállah. Te onorár hañsé ekkán jolsar elan gorá zar. Muúmikká zaiyére añárár modorosar mazé ekkán jolsa óibo. Te onorá añáre te beggúne siníba ya. Aññí óilam de, óde Kánsa Maguángor, Monur farar Moloi Cúaib. Te macállah beggúne kissú maincé nosiníbo ar kissú maincé siníbo ér bútor. Te aññí e modorosar uggúa hádem. Te onorá beggúnoré dawot diya zadde muúntu Januari 23 tarík bicíbbar, 24 tarík cúkkurbar. Baade añárár modorosar mazé ekkán salana jolsa óibo. Incállah 10-20 zon fuainde fori faibó. Doura córifottú fárek óibo de fuainde fori faibó. Yar baade hefzhánattú fárek óibo de fuainde fori faibó. Fuainde de asé emtahán diyé de emtahánor mazé 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor, enne emtahánor mazé fas óiye de fuainde de asé ki faibó? Boccic ókkol faibó. Te incállah beci bári ekkán jolsa óibo incállah. Añárár jolsar mazé añárár eçé de kemot asé de maincóre, kemor baár kulor gunore, bidecor gunore, beggúnore incállah dawot dir. Acá gorí de onorá añárár jolsar dawot tánore fottí zone fúniyére siçí zodi fodó di gile, lefafa zodi onorár átor mazé foóñsodó di gile, lobbaik buli hoiyére onorá añárár jolsar dawot tánore kobul goríba buli acá gorí zair. Allah Rabbul Alamin añára tamam musolman bái beradar ókkol beggúnoré e añára Jamia Islamia Darul Ulumor salana jolsar dawotoré kobul gorí, e jolsar kamiyabilla fottí uggúa morotfuain maiyafuain beggúne de asé dua goríba buli acá gorí. Jolsar kamiyabilla incállah onorá beggúne fikir goríba buli acá gorí zair. Allah Rabbul Alamin añára jolsagánoré asmani musibot, zomini musibot, fezai musibot, inottú hefazot rakiyére amonor sáte, salamotor sáte jolsagán gorí faribálla Allah kobul gorí louk. Amin. Amin.